Sorsorujuk. Qaraajanut aqqilerpoq. Aa, inngilassarput. Ulikkaarusipullu. Godmorgen. Hva? Godmorgen. Godmorgen. Ka. Sinittorsuul ammukalerpoq. Aa, kiisa. Ja. Sinnanngiisa. Taquarsiniariarluta aappaqaat. Qaraajanut takuss. Qeqertarsuup alakkalaarpoq. Iisaqaqilerpoq. Godmorgen, timmior. Minut. Ala. Puigamiinngooq, uanga takunnginnakku. Aappaa nalunnginneruvoq immaqa. Aa, ila. Imereerpiuk? Tunumasaasa. Ha? Tunumasaasa. Pusinngaarujoortorsuaq. Imaaseriata. Taangasaannasaamasaasa. Pueqqinngittorsuuvoq nutaamik allamik. Ha? Nå, kaalisarnera. Kansia. Puisiuk? Orneqiuk? Suli taaka, qingaannaaq. Suli taaka. Alla. Aamma allarsi. Anorukitsuararsuaq, anorsaanngualaamineq. Qatsungatitoq. Suli, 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 suli. Suli. Torsortussanngorpoq. Ha? Puisaa piuminaarneq. Halv timekkaarlutik puisartugassi. Qarajan pulaartoqqippoq. Qeqertarsuaq. Torsortussanngorpoq.